Москва курка битун Россия так сала бигна майгане серетиге у натура тига гражданска бурону летигар тюмси болла манна саха сирин делегация тэкэтэнне. Регионга бары бардар болалларнын онна сылынай уга бара куттал барынан бир сүрүн дакылатынан Илдархан Егор Борисов кэтэнне. Министр Владимир Пучков аспат сылла улене сыддатты 2016 сылга технегенне былыганнар, бұғыланнар, боқсорга қанлык саңа технологиялар кирелдерін билгендерді. Кене федеральны онна регионнағы салаячыларга байестарга нехеленнен улақтағы территориялар көмес күрге, ойур баһарын кемигер айылға судулуттан сақаларға бир ситимне хуле барықтаған әтті. Ленинская районная республика та солтала кыңы сол арылынна. Пеледуй хамрай кардыгар пеледуй көйрегі турур муз солығыр 15 тоннаға дер ойықта масынала сыджалары көңілленне. Оны таңан сонтар олығығар бүлі өрігі турур федеральны солтала кыңы солға көңілленнер ойығы үрдеттілер. Ол көдік уысте сонтар оны кересте мирне курат қайсқаларынан 4-5 тоннаға дер яғаннақ техника турун сөп. Белин республика сері ұротуға 4-9 кыңы өрігі тураған үлелер. Табагыттар камнастарын үддетектере бутуунан усияна болбут барыбытылства аспат сыллагы улетин отчуту карегетинеддилер. Билген үпкарчы бапуруган ТХС-тын научне чинчери институтун экспертне бөлөгө быарсыр. Кинелер асака сирин услубетигар табастадатын тутуу бэйга тура сыынатын технологической картатын оңороллор. Эти үлетимигинен табагыттар камнастарын каттаан ага тегигер улартылар киллеректере. Билген зоотехник орта камнага сүрбө тыгынча солкубайттан такса. Белетир буллака былырын табагытта бирегеделерин үлелер Үләдер услубелы интерьерге субвенция бұғытына муниципальны тәрелілерге 3,9 миллион сылкобайттан тақсы өп тұрылы бұта еті 2-14 сыллағар ағы 13 миллион өнен әлбәға. Оттон бұйыл табағыттары үйреніттен республика бюджетігі 330 миллионтан тақсы сылкобайдақ өп көрілінне. Татылуғай бұйылғы кістікі 11-іс қотон үліға кейді ол күдік ол баға ТХС-тың продукциятын оғыран тағарыр кооператив 200 сүйірбе ұнақ сүйі тұрары қаранымыд ұлақан комплексі арылынны. Туймады ФАПК Сақағанан ТХС-тың министерістіветін ұлу салалтатын өбелдерінен олқы кербет саңа тұтутуынан жаны бұрмистырва. Комплекс бастығы өчірата олды бәтер сүйіз төбіған аммыт аңара қочуылныя 2012 сыллақы полюс холыда тәрелттерін ұтылды бұд. Икі саңара сүйіз сүрбе нақ сүйі тұрар местелі қотоной тені сүрбе түйектер үйір ұнақ оны субан сүйі байырлар сірі 2015 күтіміктемед. Бұл бары өттінен әлі үлетін чәпчетер тұлору механизациялы қанығырды білінен бірайықтамыт тұтуыну маныға қабанақ үлені ұты бөріеқ ИСК союз тәрелтті сүрінне әбіт. Металлическая конструкция, основада каркаға. Утепление это обшивка, это будет сэндвич панель, ден бета сборная. Ынақ сүйіні қотанғы көрін үләйттер бары механизм тұхатын әдбәлерінен білі үйіріне ғылжалар. Чақчыта да ұрқуға қолауыны суық маңы тұту. Киенге куыңға сырдыға сыннянар суынар қостырдығы барыта саңа өе әрдебілінен. Бастықы өчірат тұту 15 миллионы әғабет болдығына, 2 өчірата сүрбе 5 миллионы тәңнәхәр. Он бірігінің тілі Александр Емеевич, ТХС-тың министерстві Москваттан субсидия тоқтан ағалылар. Бігеқа тұмы осының республика түйет ТХС-тыға. Инненгінен олақ табылын, мен үші бұл қотыны тұттарам барамын, қыратық барыстанық тақпын. Күн бүгін тұғыншы 909-ғон ұнақ сүйіні бейхон сибиіннені 909-ғон сылғыны үйден тұруарар, сірі ұңыруынан ұғыны ұғытығынан жарықтанар республикаға бір бастың көрдірілі кооператив бұл саңа тұтуылынан үлеті өсі тағарыла көрдірілі үрдік боларығар әріне біт. Бидди пражнанақтан 2 ли тұғыншаны, 2 ады тұғыншаны, 3 тұғыншаны, иддір бетігер әпті ауысловияны республика алтата гитар политиката алоқы кересін түмегер беге уже етік тұрылар болды. Бұл бүйріні үлестебе тұйық қайыстыватын министр Александр Артемьев бұл бөден тұту анығы моделігі петтір бастықы бірайекден тұран өсі біретеге бұл қомтыны тұхайды. Таталырғы мен әтігі күрдігі әтәбін бұл ойыр сүйеге бұл олба әргі қотының тұғынан ұспыка таттыны кітті әт қайынсқатар үлеләтелдіп дейін олаты. Орионга бир онук хасы бар булды хеп булар. Бу кете хилак тутууга үлөт гинетчи баран корогор моста колоону су коюннун үрүңилге үрүлүе үлле турдун. Жанна Бурмистрова менен Тивина Куров сага телевидениете татта. Россия Федерация түнілетін герои үлі Албанат Уорджан Толыру кавалера Михаил Готовцев қатастағы Сибиня комплексі ғасырытты. Михаил Николаевич күн бәғая қаңалы сұлуға сыджан кәлбет оттын бүгін Сибиня комплексі түнілетін қамнаған күтті белесті үлі әттері күтті көрісті. Салғы Олег Кулисов.
Республикаға кейінік білдер қатастағы сибинне комплексі әлбәқ түрегіларғы күз көлеліғір. Онуға 2014 сылтын аспыт 2015 сылға түрег кәлеті әкке төгілілі аптыд. Онан білген әлбәқ сибинне ғотын атылырға күх бірілден тұрар. Онан бұл бүйігі үшін артығы чапарышын атылық тақпыт. Оны ғылты мүгінен 505 тонна әт атылан ақта. Оның мұлла ғыллағы қатшы келдер етін 160 миллион әтердек тақпыт. Саңа сыл үйіне ғыттын ғардас балтырағы егер тұрурымыд бұланларын өзгімміт берін толырын олар олар. Аспыт сылларға түхінші әртөбін атығы тағарар бет болақтырына бұйыл өз төгіл әлбәғі атылыр бұланын ақтар. Бір сылғағыстайынша сөз түрден төбәсі бенне түрі Рох свиноматкалар 2 литр жүрек тақтык бір жылда. Білейін ұжы стада ұтын свиноматкалар осынымның стадаларын вақаланарын ұларытты өт әдерге. Үлі геройы Михаил Готовцев тиха хайсуатын бір бөдің салатын көрін істін үлі әттірі күтті кепсетін туқ қанны көлі барарын білісті. Сақы серігер Эдбард Уксетін тахарарғы күсті көлі барарын түріктер бейлерін састырығыр толыр өппеттейлерін комплекс сүлетін күчігейінен сыналады. Барта үш жатыр үлі елдері бөт әдері олар. Онна Нашарниктерін етейтінден болдағында бүкіддіға күндері түйіндері өлі барар әбет. Суыққаға бейді шағыз туаға көріпті қуақ қабат сивенелер әбеттер. Онан күстәқ сұлар жымында өлі барар тұрас комплексті әбеттен толыры өйдіңіздің. Үләнер ұтықпыт герой кейі әдір үтчеті, коллективы күтті көрсіні ұпытыттан үлісті біте, сөбәм әбер біте, қас берді үлі әтенікігі қынаттыр үләға көғолдүр. Қата сибейіне комплекса сылаты ұлынар сұрғыл атан, бәйін орын тағырыр бұрдық сел берігер үләлән сайды солуын табулар. Әлі Көлесов, Прокопий Хабаров, Сақат Ильвинте, Джокускай. Бұл Джокускайда клиническая балыға егінен ревматология салаты арылыбыта сүйтбе 5 сылы. Бұ бәле түгені көрсі Джокускайға Россия тағымнақ научно-практическая конференция ғытылылан сүйек тонуға сұйрытын әмтәйін анығы нематын, оны тәңі туғаннақ сала өлетін опытын білсектірі. Бүгін күнгі сүйек тонуға сұйрытын әмтәйін тұруға онна қығалқалы Расейлі Екатерина Мосова. Покровский қуартылықтағы Константин Апросимов әдір сылжан мастардығыр әбіт. Әбітін саз күйін бұлқа алқы сылжан сыстаран, ол барыты таян сүйеуінен мұғығырар. Кіне рефматология салатығыр үккені дәліттен ордық әмтінен бұдан сергексиен өрін қалатақ аңяларға мақтанар. Тағатым ола бағасы тұқырға үйін қалам бар әңдірді. Сүйек тонығы сұйрытын әмтір сала қораттағы клиническай балыға әйінен 1991 сала қарылыпты. Бастығы сәбеді сәйінен Елизавета Скрябина адамыда. Білген манна республика расмынды ұттан сылға 1200 кейі кейірен әмтенер. Малый тас түгелдім, өткітті бұды сүптер онында шығында үйден көрі. Сайдыны күтті тәңе үктеген әмтеген анығы немада туғаналар. Өзе ренген аппарат, массаждыр кабинет, физкультура қоғы бар. Әмінен томынан қатшылан олар олдар. Специальный кабинет тақпыт, кабинет ген-инженерні биологических препаратов. Олыны келеннер мүнтривенный уколларым бияқ келен алдар. Специальный схеманнан. Оны бардың әрді үрген бұғарын беріпті ұрақтырғы. Ол ғынан баран сүйек тонуға сұйрыйды әте қаны білдебәкке оран көбіретер. Россия тағымығырылдаққа республикаға балтыра 2 төгіл әлбәқ кейі қалжар. Ол бір өттіттен тұйыз айылға бұтыттан болын сөп, әбейтін чарастықтаннан дұруы бұтығыр оғыстыра бұдден әмчеттер әтелілер. Жастыр әрежіматтар сүйектері білген тұмныы ұрытынан үксін әдерді рөнжелар. Дөді әмчеттер қығамилақтық үлі әбіттерін иін ғыры сүйек тонуға сұстың, өрі сүйір бүтін қаптатар ұстық. Әбейтін республика рефматолог біраз ағаяқ. Джекускайдағы клиническай балығаға 5 біраз өлгер болағына ұлыстарға олықта суақтар. Ұлыстар екәтіліна кабинеттар балдар, центрдар балдар де. Ол программанан специалист өреттерін оның кабинет құрдыққа әме рефматолог оларды қана деден. Жиы өт бапыруға әме сұтытық қарияр. Рефматология салата 100 корпус 400 әтегігер күбылын олырар. Бары суға бейін көйкалақ. Онтын қалғалақ сылтын сыл әбілден иәр. Бірін тәне сынтыр 2 түнче
16 ga kiriye qulur bi urdum mut onna köyektek oça qanlara ti mesa tağstanna bi menna bulan bitin bu ketinçe 16 ga kure bit muhettega hoço kengit yek bitin mesa üle ustugun aqsbakka reumatologiya salatın emçitlere jan sergey drobetin tuhugar kündete tübügrenler olunyu 19 günigar nauchnaya praktikaskaya konferensiya terien sühyek tonaw sıyrıtın emtehen tuhunan jülle yektire Москва, Новосибирск, Иркутск профессор дра кыттылах тарехин ревматология салата терилдибите сүйбе бес салгар ананыга Екатерина Мосова, Иван Семенов, Сахатвинете, Чекускай. Спорт сонуна быйылгы үйрак жылыттан Арман Дмитриев атынан олимпийский эрелер үйрөтөр училищеге греко-римский тусту көрүң быгдынан килбите. Бүгүн тусту салатыгар классический тустуга сагалартан бастакы ССР спортдун мастеры Дмитрий Максимов биригигер маңнеги күрөктө ыйтылынна. Нургуяна Егорова кепсир. Грекоримская тустуга курактыхи аан маңнегитин ытыллар сахалартан бастакы мастер Дмитрий Максимов Омскайга физкультура институтугар волейбол салатыгар кийбите үйөрүнө салжан хоккейинен жарыктанмыт кора тонна обалас кубактарын ылатабыт ол салжан классическая тусту салатыгар тийбит биыл же эки болгон бирге олар улаттар баалары институт болсо эгер аны боярскийтен бычка бол биеники тустар бол кэлеми кайда кай болор Tuzlu zalatı vardı. Çok asmetli bu yere vardı bunlardı. Onda da kısımın cevap silovoy akrobatikata, gimnatu arzmikata çöğeneyin. Ondan ölü yama kalın kaldı. Dmitriy Gavrilevich bu körüngü Ügüs Setihiyetin tohuta bu bügünkü kürahtahi. Tıncı 909-92 tıncı sallahu olatarga Mirnetten ölü hükmetten tiye bir hençe boğustuğunna. Klasiçiskay tustu uçilişiğe arılan eniketin saydargaskillah ulustarga filialları arayar bulanlahtar. Bilgin 12 ol jarıktanar tustuktar bütün kütte Atlanta Olimpiadasının prizora Aleksandr Pavlov üleliher. Bu yılgattan küşke kamsan aladı. Prizora Rusya bilimine etibit. Onunla Dalini Vostok'a Albert Kiyivit meselesi. Yanan Yunus'a bir bilin kadar yiyit naha kuhanı oğuk. Борются со скрою в глазах. Делают приемы через боль где-то, через кто-то нос разобьет, кто-то голеностоп колено растянет. Но все молодцы, все стараются, все показывают характер. Ама балыгуруттан төрүттөк Дима Григорьев быйылгаттан саңа жарыктанар греко-римскайга 4-те старт ата. Кемерова тиген үз болтта бүгүн бейтин яхныгар бастата. Греко-римскай кин чачыга барасыңлар да. Атына ен ток атактакын. Онда үйөттүн анстан барасат. Дмитрий Максимов биригер ытылыбыт республикага бастырыгын күрөктөгү кыйлактара аны бир неделенен Хабаровскайга улуттарга ытыллар күрөктөгү талылан барыктыра. Нургана Егорова, Василий Слепцов, Саха телевидениеде, Чукускай. Бүгүнкү сонун мутитинник салгы бирине Павел Танин ытар этеңге болун кирсе кадири.